Ian pressure cooker ra·na gita anga re·bajok. Iako na·simang Daily Garo News-ni onalniko Dadenggre-o da·alo iako ra·ena gita man·gen. Jemangan ra·na sika ra·ebo. Video-ko bon·e niangbo, na·simangna aganangenga. Ia stove rana iate ibar maibo. Niko ra·na gita man·gen. Bang·e salbajok. Angan skanggipa ra·engana. Ia stove mai manga chimiko pressure cooker. Pressure cooker. Pressure cooker ge·sa man·chapa. Ia stove-kode check ka·jok. Iako check ka·eming da·o angaba nokchi ra·ang napengjok. Ra·na gipade re·bae maibojok. Bang·e man·aigen. Ge 50 ra·baana. Ia pressure cooker baksana stove ra·bajok. Ia niangna gita man·gen. Nokona sokbajok angaba. Da·o mamang ra·a. Yau, au, ga·sua. Iara. Ianon gadoemingna jokjokemingna mesokatokenga bang·bata ini malikrang. To iako anga ino cable. Jok. Current-o. Ia light ching·gen. Sa songode ia light ching·gen ne. Iako jakkalna skang gital ra·bagenchim ong·ode kanta 3 charge ka·eming jakkalbora ne. Nikode kanta 3 charge ka·emingna jakkalahode na changbonga changbriba song·e cha·na man·a ine agantokenga. Da·o chinga song·e cha·e nigen. Aro na ia battery-ko an·dongatna sikode, changsa song·e cha·ahode, aro charge ka·e donpilaibona. Kantasarang ba kanta song·gijarang. Unode nambata ine aganenga. Ia light re·enga. Ia light ching·gen. Charge ka·enga da·o anga. Iako pibo. Nigi pina nanga. Ian balwa re·baenga ino. Gittam ia gnigipa. Gittamgipade ta·rakbata. Nigi gam·a. Na·simangna lekkakoba done mesokgen. Da·o anga ia lekkako galonatgen ne. Ia lekkako piatgen. Baditana kingking ia tangdoa na·simang nirikbo. Ia sagipa tangdoengjok nibo. Aro gnigipao. Nibo indake tangdoa. Iao balwa anin fan watani gimin iade ga·sukpile tangdoa. Nibo. Indake dake na·simang song·e cha·na gita man·gen. Wal spui neng·na gita nangjawa. Ian. Iano a·dipo bang·ahode. Iako indake dake mina galna, indake dakna gita man·gen. Ipo. Ia kongbanggen. Ia, indake a·dipo ga·akgen. Indake peng·e donna gita man·gnok. Aro ia pressure cooker-ba free man·chapa, offer-ni somoio iako da·o ra·genchim ong·ode na·simang man·gen. Anga an·tangba ra·na sike donga, uni gimin angaba da·o iako ra·bajok. Pressure cooker-koba free man·a. Jate liter chakgipani aganachim. Liter 5 chakgipani aganenga. 5 liter chaka iako. Iako na·simang free man·gen. Ra·ode. Ian. Uko titi mesokatjawajok. Song·e cha·arango jakkalaignok. Da·o anga na·simangna aganatenga. Ia gital ra·bajok. Uni gimin na·simangba namnikgenchim ong·ode ia stove-ko ra·emingna brepabo. Aro ia pressure cooker-koba free man·chapenga. Uni gimin na·simang ra·bo. Na·simang ra·genchim ong·ode song·e cha·na gimik dakna gam·a. Anga an·tangba da·o mamang ra·a. na·simang Dadenggreo altuen man·na gita am·aignok. Ia dingtangmancha Daily Garo News-ni owner, bini nokniko ra·ena gita man·gen. Bang·e salbaha, na·simang ra·na sikgenchim ong·ode, ra·na gita man·gen. Anga bini Daily Garo News-ni owner-ni phone number-rangko, anga contact number-ko on·atgen. Na·simang una direct contact ka·eming re·angeba ia stove aro pressure cooker iako na·simang brina gita man·gen. Chelachi je biapo iarangko YouTube-o watatengachim, aganatengachim, china re·angna nanggija songo noko da·ode ra·na gita man·aignok. Aganani gitade gisik ong·arangni gita salba·ani aganenga. Unigimin da·o iako na·simang ra·e jakkalgipa an·tangba iako da·o mangmang brina gita re·angaha. Unigimin na·simang ia video-ko niksoan baksana na·simang contact ka·na gita man·gen. Angoba contact ka·atbo, anga contact ka·atna gita man·gen. Ian chinga apsan da·ode nok sepang ong·ani gimin re·grikeba ra·ena man·aia sepang. Na·simang phone number-ko contact ka·emingna sing·atna gitaba man·gen. Badita dam iako na·simangna ua aganatgen, jeba angade na·simangna iakosan aganatna gita sikenga. Na·simang